Merhabalar, ben operatör doktor Ferhat İlen, kulak burun boğaz hastalıkları ve baş boyun cerrahisi uzmanıyım. Horlama bir hastalık mıdır? Horlama bir şikayettir ve bizlere çok sık başvurulan bir şikayettir. Horlama şikayetinin meydana gelmesine sebep olan birçok faktör vardır. Buna en baştan burundan başlarsak, burnumuzdan aldığımız havanın açık olması önemli bir noktadır. Hastanın dil kökünde bir problem olması, hastanın yumuşak damağında bir problem olması, hava yolundaki darlıklar, çenesinin geride olması, özellikle hastamızın kilolu olması burada önemli bir faktördür. Öncelikle hastamızın kilosunu değerlendirip bu tedaviyi sistematik olarak yürütmemiz gerektiğini anlatırız. Biz bu süreçte mümkünse hastamızın hem bir diyetisyenle, eğer kilolu ise, bir diş hekimiyle, çene problemleri var ise ve bizler gibi kulak burun boğaz hekimleriyle hava yolundaki problemleri konuşur, buna göre karar veririz. Bizlere sıklıkla hastalarımız burunlarından nefes alamadıkları ve ağızları açık uyudukları için gelirler. Bu şikayetler için öncelikle burundaki hava yolunu değerlendirir, mümkünse burayı açarız. Horlama çok sık karşılaşılan bir problem olduğu için bu konuda farklı preparatlar, farklı cihazlar üretilmekte. Fakat birçoğunun tedavide yerinin olmadığını gözlemlemekteyiz. Biz kulak burun boğaz hekimleri horlama tedavisinde neredeyiz? Üst hava yolundaki darlıklarda hastalarımıza yardımcı olmaktayız. Burada burundaki tıkanıklıklarda burundaki nefes yolunu açmakta, septumdaki burun orta bölümündeki eğrilikleri gidermekte, burun etlerini küçültmekteyiz. Horlamanın tek bir sebebinin olmadığını hatırlatmak isterim. Uyku esnasında iyi oksijenlenmeyen vücut gün içerisinde yorgun hissedecektir ve ilerleyen yaşlarda birçok sağlık sorununu beraberinde getirecektir. Bu nedenle bu tarz şikayetlerde hekiminize bir an önce başvurmanızı öneririz. Basit bir şikayet gibi görülen horlama, ilerleyen dönemlerde sağlığınızı ciddi anlamda olumsuz etkileyebilir. Hepinize sağlıklı ve mutlu günler dilerim.